вар хьо, везан Дала. Беркате сайренаш латташ вар хьо, везан Дала. Яйта хьа къахетам, везан Дала. Яйта хьа камаьршо, везан Дала. Яйта хьа къахетам, везан Дала. Яйта хьа камаьршо, везан Дала. Ялхалар дунен чу латташ вар хьо, везан Дала. Бетталар дунен чу латташ вар хьо, везан Дала. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Марха кхабар Дала фарз хилар белгалдаьд Къуръан тӀа а, даьд Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисашка а, из бусалба наха кхабар фарз долаш, цу бетта чухь Дала кийчдаь доккхий дикаш хилар а, из марха кхабар адам нийсдеш, из адам тоадеш хилар а, цунгахь бола пайда а белгалбоаккхаш аяташ а, Пайхамара хьадисаш даьхкад. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, иман дилла нах, марха кхабар, Рамадан бутт чухь, из бутт кхабар, марха кхабар шоана тӀа фарз даьд Аз, йоах Дала. Шул хьалха дӀадахача умматашта, хьалха дӀабахача наха фарз дарах тарра шоана а марха кхабар фарз даьд, йоах Дала. Даьлах кхераш шо хила а хила, шо Даьлах кхераш хургдолаш, йоах Дала. ТӀаккха из марха кхабар фуд аьлча, أن الصوم عبادة قديمة من أوائل الأزمان. Из марха кхабар Адам пайхамара хана денз хьа, масса йолча заман чухь юххьанца денз хьа, хьадоагӀаш Ӏибадат да из, Дала из фарз даь долаш. ما أخلى الله أمة لم يفرضه عليهم ويوجبه على المستطيع منهم. Дала цхьаккха хьалха дӀадахача умматашта юкъера цхьаккха уммат дита дац Дала марха кхабар фарз ца деш. Низ кхоачаш болча наха Дала Адамгара денз хьа, Адам пайхамарагара денз хьа Дала марха кхабар фарз даь хиннад. Бакъда ер Рамадан бутт иштта беркате а баь Дала, доккхий дикаш долаш уммата, Мухьаммада уммата, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала совгӀат даь беннаб, из санна доккха дика деш кхыдола умматашкахьа из дика хиннадац, иззал доккха дика. Дала вайна даьр дика да цу мархий беттаца, Дала цу Мухьаммада умматах долда вай. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из марха пхе рукнах, ислам шийна тӀалатташ йолча пхе рукнах цхьа рукн я аьнна белгалдаьккхад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Ибн Ӏумара дийца хьадис да, Даьла раьза хилва царна. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона: بني الإسلام على خمس, бусалба дин, ислам пхе хӀаман тӀа латт, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж малагӀаш дар аьлча, شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, Ӏибадат де хьакъ долаш. وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад Даьла элча хилар. Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар. Эггара хьалха саго иман диллача хьадоаладе дезаш дола икърар да из. ЦаӀ из да. وإقام الصلاة, ламаз дар, дийнахьа деш дола пхи ламаз. Из а ислама шоллагӀа йола рукнех рукн я. وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар. Дала хьакъ долаш, рузкъангахьа таро йолаш вола, закат доагӀаш волча саго закат дӀателар, из а Дала фарз даьча хӀамах хӀама да. وحج البيت, хьажцӀа вахар, наькъа дӀаваха а юхава низ кхоачаш волча сага хьажцӀа вахар да. وصوم رمضان, мархий бутт, Рамадан бутт кхабар да. Белггала 30 ди марха кхабар да, кхаба низ кхоачаш волчоа. Цу сага Дала из фарз даь хилар хьахайташ да ер пайхамара хьадис. Пхе рукнех рукн я. Цунца инкарло яь саг, динца инкарло яь саг хулаш, из хьабакъдаь доацаш вола саг, керастала чу а водаш, иззал болх ба из, из фарз да. فهو في حاجة إلى ربه دائما وأبدا. ТӀаккха лакхе волча Даьлага ше хьашт волга а, даиман Даьлага ше хьеставала везарга а, Дала шийна ший рузкъах дӀахоадавой ше къа лувцаргволга а, сага хьагучадоаккхаш, сага из хьа а хайташ, пайда ба из, марха кхабар. А саго марха а ца кхоабаш, цӀаккха а из моцал хьогал Ӏовшаш ца хилча, саго даим виза хилча, сага дега тӀа хьатӀадагӀац. Боккъонца Даьла вовза ма везза вовзар а, боккъонца из АллахӀ ше хьакхелла, Халикъ волга ше хьакхеллар, рузкъа луш вар, ше ийша волга сага дега тӀа хьатӀадагӀац. Цудухьа Дала адамашта ховргдолаш, адама пайда бер духьа, шийца доккхий кхы а совгӀаташ дикаш долаш, фарз баь тӀабиллаб из мархий бутт. ТӀаккха саг Даьлага хьашт хилар, даим Даьла къахетамга сатесса хилар, Даьла рузкъанга, цу рузкъах тийша хилар, из хьабакъдеш да. قال الله تعالى عز وجل, Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Шо къе да, йоах Дала Къуръан тӀа, адамашка, массадола адамашка. Къе нах да шо, Даьлага хьашт долаш нах да шо. Дала шоана хьа ца лой, шуга хӀама дац яха маӀан да из. А АллахӀ ваьхьа а ва, йоах Дала, хоастаме а ва, йоах. Из цу аятагахьа адам ийша долга хьахайт, даим Даьлага болх тӀа бехкаш, АллахӀо хьа ца лой, ше ийша волга дог тешде дезаш моттиг я цунгахьа. Из марха, الصوم يعلم الصبر. Цу мархагахьа дола пайдашха цхьа пайда ба, саг сабар Ӏомаду цо сагагахьа. Марха кхоабаш хилча, сабар яхьарг фуд Ӏомаду сага мархо. ХӀана аьлча, малагӀа да из сабар? Эггара дукхагӀа цунна дезаш дола хӀама да-кх даар, малар, дегӀа безам. Из масса бола хӀама юха а даьккха, цӀена марха кхоабаш вола саго ший дегӀ сабарга Ӏомаду цо. فيجعل الإنسان قادرا على تحمل الأذى والمكاره. ТӀаккха из хьаӀомадаь дола сабаро малагӀа пайда бу цунна? Цо пайда бу адама, моллагӀа а цунна ца дезаш дола хӀама, халахетар вахаргахьа цунна хьанийсделча, сатоха низ хургба цу сага. ХӀана, эггара чӀоагӀа дезар, дегӀа дезар фуд? Малар да, даар да, дегӀа безам ба. Цу хӀамах сабар деш, Даьла духьа марха кхоабаш, ший дегӀ Ӏомадаь вола саг, моллагӀа цхьа эгӀазваха везаш моттиг нийсъелча, халахетар нийсделча, цхьа бала сагото еча, из дегӀ сатоха Ӏомаду цунна. Из ба цунна боккха мархийца, цу мархо хьабеш бола пайда. قال الله تعالى, лакхе волча Дала йоах тӀаккха: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Дала сабар деш болчарна царна болаш бола маьл цар сабар дарах хьисаб доацаш дӀакхоачабергба Дала. Боарам боацаш кхоачабергба царна маьл яха маӀан да из. Боккха маьл хургба царна. Эггара доккхагӀа дола сабар да мархийца дола сабар. ЦӀена Ӏамал из хилар, из марха кхабар эггара толашагӀа йола, адамо хьаергйолча Ӏамал, эггара толашагӀа йола, цӀенагӀа йола Ӏамал хилар хьахайташ да, къудси дола хьадис да, пайхамаро аьнна, عليه الصلاة والسلام. قال الله تعالى, лакхе волча Дала йоах, аьнна, пайхамаро аьннад: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Саго хьа мел еш йола Ӏамал шийна я цу сага, марха мел доацар. فإنه لي وأنا أجزي به. Из марха кхабарах цо хьаяь Ӏамал са я, цунца бекхам аз бергба. Цун маӀан фуд аьлча, саго хьа мел еш йола Ӏамал-м Дала цунна мискъал зарратал хӀама эша ца деш, цунна маьл кхоачабергболаш я. ХӀана аьлча, إنما الأعمال بالنيات, хӀара саго хьаеш йола Ӏамал цун нигатага хьежжа Дала къоабалъергья. Цун нигат Даьла духьа хинна дале, Дала къоабалъеш я из. Бакъда ер марха цӀена хилар хьахеташ, укхунах бола бекхам, укхунах Дала ше бергбола маьл а, йоал а йоккха хилар хьахайташ маӀан долаш къамаьл да из. Цудухьа марха эггара цӀенагӀа дола Ӏибадат хилар хьахайташ болх ба цунгахь бар. الصوم يعلم الأمانة. ШоллагӀа дола цунгахь дика доккха цу мархийца долаш дола дика пайда фуб аьлча, аманат чӀоагӀду цо сага. Аманат яхар фуд? МоллагӀа тешаме хилар саг. Даьлаца а, нахаца а саг тешаме хилар да из, аманат цо дохаца ца дар. ХӀана аьлча, аманат Даьлаца дола малагӀа да? Вай тахан бусалба хилар, Дала харцо ца лелае алар хьога, адамо ламаз дергда аз, марха кхоабаргда аз аьнна, азалехь Даьлаца чӀоагӀо я-кх из, из тӀаэцар, из чӀоагӀо йоха ца яр, из аманат да. Адамашта юкъе лелар, адамашта юкъе, адамашкахь дола хьал тӀехьа хӀама лорадар, из аманат да. Иштта долаш дола аманат, Даьлаца а, нахаца а дола аманат да, из фуд Ӏомадеш болх ба ер марха. ويعلم الصدق في المعاملة, моллагӀа дола хӀамашкахьа бакълер Ӏомаду цу мархо. ويعلم النصح لكل مسلم, хӀара бусалба сага хӀама белгалдер, моллагӀа хӀама довзар хьаӀомаду цу мархо. Иштта пайда ба мархагахь. الصوم أكبر أستاذ وأعظم معلم ومهذب. Марха кхабар фуд аьлча, из марха эггара Хьона воккхагӀа вола устаз. Устаз яхар фуд? Хьона хӀама Ӏомадеш дола, эггара дукхагӀа хьона хӀама Ӏомадеш дола хӀама да из. ХӀана, ший дегӀ эггара чӀоагӀа саго юхатоха дезар а, Ӏомаде дезар а ший дегӀ да саго. Ший дегӀ ийша хилар Ӏомаде деза цо. ТӀаккха эггара воккхагӀа вола хьехархо а, цунна кхетавеш вола саг а, из кхетавергволаш дола хӀама а да йоах марха кхабар Ӏаламнаха. قال: الصوم سر بين العبد وربه. Из марха фуд аьлча, сагаи лаьнаи Даллеи юкъе йолаш йола къайле я из, марха кхабар. Эггара цӀенагӀа дола Ӏибадат хӀанад из, цу саго къайлаваьнна, нагахь Даьла духьа цунна из ца хилча, лачкъа а, хий мала а, хи къудбаь а, хьогал дӀайоаккхаш, цӀа кхаьлла, хӀама кхаьлла, кӀеззига хӀама де йиш яр сага, Даьлах ца кхераш вола саго. Из а ца деш, къайлагӀа волча хана а, гучахь волча хана а Далла мара гу а ца гуш, Далла ховргда-кх ер, аз ер дохадой, аз лерхӀам боабой, Далла гу-кх ер яхаш, цо къайлагӀа лоаттадеш хӀама да, эггара цӀенагӀа дола Ӏибадат да из, гучахь волаш, къайлагӀа волаш а, харцахьа хӀама ца деш, харцахьа уйла ца е гӀерташ, бӀарг лорабеш, иштта кхоабаш да из марха. ТӀаккха марха кхабаро, из марха кхабар, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: كم من صائم ليس في صومه إلا العطش والجوع. Масех саг ва марха кхоабаш, ше кхоабаш долча мархагахьа моцал, хьогал мара кхы хӀама доацаш, аьннад пайхамаро. Из фуд аьлча, даарах-маларах саг юхакхийттав аьнна, бизза кхоачам бац цунгахь марха кхабаргахь. Марха кхоаб уйла, нигат тоадеш саго. БӀаргашца а, лергашца а, дегӀа маьженашца а, хӀана, хьожабе ца безача бӀарга хьожабеча а марха гӀелдеш да, ладувгӀа ца дезача хӀаманга ладийгӀача а марха гӀелдеш да, кхы а, къамаьл саго халахетар дар адама, яппараш яр, ирча къамаьл дар, гӀийбат дар, из марха дохадеш, гӀелдеш, геттара марха эшадеча хӀамаш да. Даарах-маларах юхакхийтта, дӀахо уж хӀамаш лора ца деш, мотт а ца лорабеш, ший бӀарг а ца лорабеш саг Ӏийча, из марха кхабар дизза хилац. Марха кхабар масса йола дегӀа маьженашца, дегӀаца а, даарах-маларах ший дола хӀамах юхакхийтта кхоабаш да из марха. ТӀаккха цу мархах Дала адама дика деш хилар, укх уммата Дала даь дола дика хьехадеш хьадис да пайхамара, عليه الصلاة والسلام. عن جابر رضي الله عنه. Джабира дийцад-кх, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Даьла Элчано аьлар аьнна хьехаду цо: أعطيت أمتي في شهر رمضان خمسا لم يعطهن نبي قبلي. Ший уммата Дала укх мархий бетта чухь даь пхи дика хӀама да, хьалха дӀабахача умматашкахь марха кхоабаш хиннача наха даь а доацаш, къаьстта ший уммата даь дика пхи хӀама да, аьлар пайхамаро. أما واحدة, царех цаӀ малагӀа да аьлча, فإنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان ينظر الله إليهم. Мархий бетта хьалхара ди хьахилча, хьалхара бийса хьахилча, мархий бутт хьатӀабоагӀаш, хӀара шера тӀабоагӀаш бола мархий бутт, из лерхӀаме ба из, цхьа бийса цун хьалхара бийса хьатӀаеча, аьлар пайхамаро, Даьла бӀарахьош адама къахетамца. ومن نظر الله إليه لم يعذبه أبدا. Даьла къахетамца бӀарахьежача, цул тӀехьагӀа кхы цӀаккха Дала дунен, къематден чухь Ӏазап лургдац цунна. МалагӀа нах ба уж Даьла бӀарахьожар белгалбоах Ӏаламнаха цу, из хьадис белгалдоаккхаш. Из мархий бутт хьатӀабарга сатесса а болаш, дунен чухь марха кхабарца шоашта хулаш йола хало дага а йоалаш, сатувсаш боацаш, уж нах бац уж, мархий бутт хьатӀабоагӀаргба-кх, Даьла духьа доккхий дикаш шийна чухь долаш болх ба-кх. Цу мархий бетта аз марха кхоабаргда аз, цу мархий бетта чухь дика де хьожаргва со, Далла Ӏибадат дукхагӀа дергда аз аьнна, нигат а долаш, мархий беттага сатесса болча наха Даьла къахетамца бӀарахьош, Даьла къахетамца бӀарахьежача, цул тӀехьагӀа дунен чухь, къематден чухь Дала Ӏазап лургдац царна. ЦаӀ из да, аьлар пайхамаро, цу пхенех. وأما الثانية, шоллагӀдар: فإن خلوف أفواههم حين يمسون أطيب عند الله من ريح المسك. Марха долаш бола нах марха кхоабаш сайренга бахача, цар багара хьайоагӀаш йола моцал хьаж Далла гарга хозагӀа ма йий из мискал а. Эггара хозагӀа хьаж йоагӀаш йола хӀама я, цул а хозагӀа я из Далла гарга. Далла иззал дукха еза ший духьа Ӏибадат деш, ший духьа марха кхоабаш сага багара хьайоагӀаш йола хьаж. Цудухьа из хьаж йохаяр саго, делкъа хинначул тӀехьагӀа саго, марха долаш вола саго, сивак лелаеш вола саг, масала, дезагӀа долча суннатех суннат да-кх: السواك مستحب في كل حال إلا للصائم بعد الزوال. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сивак хьакхар даим моллагӀа хана чухь баге цӀенъяр да из сивак хьакхар цо ловш дар. МоллагӀа йола хана чухь из суннат да, марха долаш волча сага делкъал тӀехьагӀа дӀа мел йодаш йола ха мел йоацачоа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Далла гарга иззал дукха езаш йола хьаж цо дӀайоаккхаргйоацаш, ламаз эцача хана марха дола саго делкъа ха хиллалца бага хий кхарза йиш я, суннат ма дий, суннат лораде. Из суннат доллашехьа а, из суннат кӀалдитар дезагӀа да марха дола сага делкъа хинначул тӀехьагӀа. ХӀана, Далла гарга иззал хоза йолаш йола хьаж цо юха ца йий. وأما الثالثة, кхоалагӀа дола дика, فإن الملائكة تستغفر لهم في كل يوم وليلة. Дала хьакхелла долаш дола малейкаш, Дала мел кхелла малейкаш, хьа Везан Даьла, цу марха кхоабаш волча сага гешт делахь цунна яхаш, дийнахьа а, бийсанна а марха кхоабаш болаш болча бусалба наха, Мухьаммада умматах болча наха, عليه السلام, гешт дар дех малейкаш. Из дика да. وأما الرابعة, диълагӀа дола дика, فإن الله عز وجل يأمر جنته فيقول لها: استعدي وتزيني لعبادي. Дала ший ялсмаленга оал: хӀай ялсмале, хьа хоза лелахь, хьай хозале гучаяккхалахь, кийчлелахь. Са лаьшта кийчлелахь, кхоана къематдийнахьа, тахан дунен чу е марха кхоабаш бола нах, цар бекхам ялсмала бахар ба хьона, цу хана из царна хозале гучайоаккхаргйолаш, хьай мел йолаш йола хозале хьакийчъелахь. أوشك أن يستريحوا من تعب الدنيا إلى داري وكرامتي. Цу лаьттан букъа тӀа сона Ӏибадат деш, моцалца, хьогалца кӀаьдбенна болаш бола са лай хьона чу паргӀатбоахаргболаш да хьона. Цар кӀаьдваларах а, дунен чу кӀаьдваларах а уж паргӀатбовргболаш, са къахетамца, са камаьршален чубоагӀаш ба уж, царна кийчлелахь, оал Дала, иштта ялсмале кийчъю цу наха. وأما الخامسة, пхелагӀа дола дика, فإنه إذا كان آخر ليلة غفر الله لهم جميعا. Эггара тӀехьара бийса мархий беттагӀа йола хьатӀаеча, Дала из мархий бутт кхаьба мел болаш болча наха, мишта, иманехь болаш, маьл хиларга сатайса болаш, из фарз хилар хьабакъдеш болаш, мархий Даьла къахетамга сатайса болаш, марха кхаьба болаш болча наха Дала ше волча гешт ду царна. Из эггара доккхагӀа дола дика да. ТӀаккха فقال رجل من القوم: أهي ليلة القدر؟ Из тӀехьара бийса хьатӀаеча Дала ше волча гешт ду царна яхар Лайлатул-Къадри бийса йий из, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар пайхамарга. قال, Элчано аьлар, عليه السلام: яц. ХӀана, Лайлатул-Къадри бийса къаьстта шийна чу доккхий дикаш долаш кхы а Дала хьасовдаьккха дика да Мухьаммада уммата. لا، ألم تر إلى العمال يعملون فإذا فرغوا من أعمالهم وفوا أجورهم. ТӀаккха аьлар цунга пайхамаро, масал доаладир цунна. Масала, саго болх баьчул тӀехьагӀа, дӀаэтта цхьа цӀа де дезий, моллагӀа цхьа хӀама даь ваьлча, дизза из цӀа хьа а даь, из болх хьабаь ваьнна, ер баьннаб са аьнна цо дӀааьлча, тӀаккха хьалой цунна, цунах цо баьча балха рузкъа а, цунна доагӀаш дола хӀама тӀаккха хьалой цунна, из санна хӀама да, аьлар пайхамаро. Къа а хьийга, бизза мархий бетта Ӏибадат даь, къа а хьийга, из ваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха Дала хьалу цунна мархий бутт чакхбаьлча. Бакъда Лайлатул-Къадри бийса-м кхы а шийна Дала хьасовдаьккха, доккхий шийна чу дикаш долаш йоккха бийса я. خطبنا رسول الله في آخر يوم من شعبان فقال. ШаӀбан бутт, хӀанз вай шийна чу дола бутт ба-кх из. Из ШаӀбан бутт чакхбоалача хана, Рамадан беттал хьалха боагӀа бутт ба из, из чакхбоалача хана тӀехьарча дийнахьа хьехам бир тхона пайхамаро. يا أيها الناس, хӀай нах, аьлар пайхамаро, хутбат деш. قد أظلكم شهر عظيم مبارك. Боккха сий долаш бола бутт ба шоана хьатӀабоагӀар. Беркате бутт ба шоана хьатӀабоагӀар. شهر فيه ليلة, цу бетта чу бийса я шоана, خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӀа йолаш цхьа бийса. شهر جعل الله صيامه فريضة, шоана хьатӀабоагӀар фу бутт ба, аьлар пайхамаро. Дала цу чу марха кхабар ший уммата фарз даь, وقيام ليله تطوعا, бийсашка урал атташ, бийсашка Ӏибадат дар, Даьла хьехавеш, бийсаш дийна яр суннат даь, иштта бутт ба шоана из. من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. МоллагӀа цхьа зӀамига дика хӀама хьадаь цу бетта чу, дизза Далла фарз дӀаденна волаш волча сагах тара хургва шоана. ТӀаккха: ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Цу бетта чу оаш даь долаш дола фарз 70 фарза нийсхургда шоана. 70 фарза маьлагахьа нийсхургда шоана, аьлар пайхамаро. وهو شهر الصبر, сабара бутт ба шоана из. Сабара бутт марха кхабарца, массадола хӀамах адам юхакхеташ. ثوابه الجنة, тӀаккха цу сабаре, цу марха кхабарца дола сабаре бекхам ялсмале йолаш бутт ба шоана из. وشهر المواساة, вӀаший адам безаме шоайла, вӀаший гарга бугаш, вӀаший хотташ, Даьлаца хотташ, иштта бутт ба шоана из. وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه, бусалба саг Дала рузкъангахьа соввоаккхаш бутт ба шоана из. من فطر فيه صائما, цу дийнахьа, цу мархий бетта моллагӀа марха долаш волча сагага цкъа марха дастийта саг, كان مغفرة لذنوبه, цун къиношта Дала гешт деш хургда шоана. وعتق رقبته من النار, Дала из жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаш хургда шоана. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء, маьл хургба цун бизза кӀал болаш болча цу Ӏибадатах цхьа хӀама эшалургдоацаш. Маьл хургба цун. قالوا, тӀаккха асхьабаша пайхамара аьлча хаьттар: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم. Тхо дерригаш а дӀа-хьа ма чу тхона юкъе дуккха къинах ма бий, пайхамара асхьабаш къинах хиннаб дуккха, عليه الصلاة والسلام. Марха дастийта нах чу а бийха, нахага даар оттадаь, низ кхоачаш дац тхо. Фу дергда оаха, тхо цу диках дӀахадаргда тхо, аьнна цар аьлча, пайхамара аьлар, عليه الصلاة والسلام: يعطي الله هذا الثواب, Дала из маьл, бизза из маьл дӀакхоачабергба шоана, من فطر صائما على تمرة, цхьа хурма дӀаенна а сагага, марха дастийта волча сага, أو شربة ماء, е хий дӀакховдадаь, цхьа хи къург байта марха дастийта волча сага, أو مذقة لبن, е шура къург беллал шура енна, цунца марха дастийта волча сага. وهو شهر أوله رحمة, аьлар пайхамара. Из мархий бутт, из хьалха дӀаболалуча хана, цун хьалхара дакъа къахетам болаш ба шоана. ووسطه مغفرة، وأوسطه مغفرة, юкъера дакъа гешт деш ба шоана. وآخره عتق من النار, кхоалагӀа тӀехьара дакъа жожагӀатенах кӀалхарбоаккхаш ба шоана из бутт. Иззал дикаш да шоана цу чухь, аьлар пайхамара. من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له. Ший лаьн лай лелабеш нах хиннаб цу хана. Ший лаьшта моллагӀа цун болх кӀезига, мархий бетта кӀезига болх тӀера дӀаайбергба-кх аз укхунна аьнна, из болх цун тӀера дӀаайбаь саг, غفر الله له, Дала цу сага гешт дергда-м, وأعتقه من النار, Дала жожагӀатенах кӀалхарвитарг-м ва из, аьлар цо. Тахан лай а бац кхыдар адамашта юкъе. Бакъда болх беш а, балхага боахкаш а нах ба, ший вӀаштӀехьа долаш дола хӀама марха долаш болча наха ламаз де паргӀато яь а цо ший балха волча метте. Ах сахьат, сахьат хьалха мукъа бита а, нах цхьа кӀезига цо, моллагӀа царна цхьа дакъа цо дайдича, цу наха юкъе вода из саг, Даьла духьа цо из хьадича, Дала цу сага гешт дергда, жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаргва, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. فاستكثروا فيه من أربع خصال, диъ хӀама дукха леладелаш мархий бетта чухь, аьлар пайхамара. МалагӀаш да уж? Шоана дика дергдолаш, шо хьасовдоахаргдолаш, Далла гарга шо дӀа-хьа дергдолаш хӀамаш да шоана уж. МалагӀаш да уж? فشهادة أن لا إله إلا الله, Даьлагара гешт дар дехалаш. لا إله إلا الله яхаш дукха яхалаш, وتستغفرونه, Даьлагара гешт дар дехар дукха делаш, аьлар пайхамара. ТӀаккха мархий бетта чухь деш дола дуӀаш жоп далара гаргагӀа да, لا إله إلا الله яхар эггара дезагӀа дола зикр из да. ХӀана аьлча, цул дезагӀдар кхы аьннадац аз а, цул хьалха дӀабаха пайхамараша а аьннад вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха шоллагӀа дола шиъ: فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. Даьлагара шоашта ялсмале ехалаш, дукха ялсмале ехалаш, жожагӀатенах лорадар дехалаш. ХӀай Везан Даьла, ялсмале хьаьнал е тхона, жожагӀатенах лораде тхо яхаш Даьлагара дуӀа де. ТӀаккха вай таравихьаш, ламазаш деча хана цу юкъе ешаш йола тасбихь а из дуӀа юкъе долаш я. ومن سقى صائما, марха долаш волча сага, марха дастийта вола саг, хий малта вола саг, سقاه الله من حوضي, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший хьастара хий молдергда цу сага, аьлар пайхамара. شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة, ялсмале дӀачуваххалца хьогал фуд ховргдац. Ялсмале дӀачувахача-м хьогал хьета хургмачий, ялсмале вахача сага цхьаккха эшам хургбац. Мархий бутт хьатӀабенача хана кхаба йиш йоацаш, марха кхаьбача зе дергдолаш лазар хинна вола саг, цамогаш хинна саг, е наькъа араваьнна наькъа хинна саг, цу саго, цунна Дала марха даста бокъо еннай, ца кхоабаш дита-дита, кхыдолча дийнашкахьа лазарах дикагӀа хилча, наькъа юха цӀенах кхийттача, из цо марха юха кхоабаргдолаш, юха ца кхоабаш дита бокъо еннай цунна. ХӀана даьд из Дала иштта, сел хало ца еш? يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Дала йоах, Даьла шуца къахетаме ва, шоана хало е ловш вац Даьла, шоана аттар мара тӀадуллаш вац ше, йоах Дала. Иштта да марха кхабар. Дала из марха кхабарех а, из мархий бутт лорабарех а, цун хьурмат дарех а долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.